Od zawsze najważniejszą dla niej jest rodzina. Żyje problemami dzieci i wnuków i cieszy się ich osiągnięciami. Od 1991 roku mieszka w Perth, całkiem blisko swoich córek i wnuków, 19-letniego Patryka i 11-letniego Sebastianka. Zaraz po rodzinie jej pasją jest pisanie, w szerokim tego słowa znaczeniu. Bawi się pięknym słowem polskim, które dla niej, emigrantki od 27 lat, jest balsamem dla duszy. Pisze wiersze, opowiadania, wspomnienia, wydaje albumy rodzinne, a także podróżnicze z wielu ciekawych zakątków świata, których piękno, intensywnie podróżując przez wiele lat, podziwia i na nowo odkrywa. Jej prace znalazły miejsce w publikacjach indywidualnych i zbiorowych, a także na stronach gazet, portali poetyckich, a recytacje i filmiki na YouTube. Jest optymistką, kocha otaczający ją świat i ludzi. Jestem jesienią, mawia, która może być jeszcze złota, purpurowa i piękna, a która nieuchronnie zgubi liście. W szybę zastukała purpurowa jesień. Do twarzy jej było w tym pięknym kolorze, pełna liści złotych i kasztanów kieszeń, z pachnącym bukietem jak dojrzałe zboże, w szybę zastukała purpurowa jesień. Ktoś otworzył okno i spojrzał ciekawie, jakimi ścieżkami złota pani chadza. Czy snem to być może, a może na jawie, on rękę podaje, do domu wprowadza. Jesień hojna była i wszystko, co miała, całą swą purpurę i jesienny wieniec, za trochę uczucia z chęcią by oddała, już pachnący bukiet i kasztany niesie. Podaje prezenty z urokiem i gracją, cichutko wśród liści szumi suknia złota. Wciąż jej pachnie jaśmin i biała akacja, w niej płomień złocisty, do życia ochota. Oddała swe dary, straciła urodę, kwiaty pogubiła, pospadały liście i tylko jesienne serce ciągle młode patrzy w dal przed siebie posępnie i mgliście. Prace literackie Danuty mają charakter różnorodny. Pisze bowiem zarówno poezję, jak i prozę. Weną do pisania, jak mówi, jest samo życie. Niesie one ze sobą różnorakie sytuacje, przeżycia, emocje, żal, smutek, a także radość, podniecenie, podziw i tęsknotę. A ponieważ jej życie było i jest bogate w wydarzenia i doświadczenia, to z nich czerpie wenę. Zarówno wiersze, jak i proza towarzyszą jej od dawna, od małej dziewczynki aż do teraz. Przez wiele lat z uwagi na obowiązki nie miała czasu na pisanie. Powstawały co prawda sporadyczne zapiski czy wiersze na kartkach papieru, ale potem były gdzieś gubione. Dopiero internet otworzył nowe możliwości kontaktów z innymi piszącymi na portalach i publikację własnych prac. Jak niemowlę zaczęła stawiać pierwsze kroczki, bo pisanie nie jest wcale łatwe. Nie obyło się bez krytycznych uwag, ale są one niezbędne, aby pokazywać błędy w początkowym okresie pisania. Obok powstających kolejnych wierszy, antologii, tomików rodziły się też przyjaźnie, z początku internetowe, a potem w realiach. Danuta wraz z przyjacielem
Zaczęła dużo podróżować po świecie. Odwiedziła różne kontynenty i kraje, również Europę. W jej planach zawsze uwzględnia międzynarodowe spotkania poetyckie, jak również kontakty osobiste. Sama odwiedziła koleżankę, autorkę pięknych wierszy z USA, z Niemiec, a w Polsce od lat uczestniczy w spotkaniach i pracach Stowarzyszenia Autorów Polskich w Warszawie. Z nimi w ubiegłym roku pojechała do Wilna, bo tam, jak mówi, miała randkę z samym Adamem Mickiewiczem. Specjalnie dla niej zorganizowano spotkanie w Gdańsku, a ona sama kilka lat temu zaprosiła koleżanki po piórze do Krakowa. Z takich spotkań przywozi ze sobą wiele wspomnień i wiele zbiorowych antologii, jak również prezentów, tomików, koleżanek i kolegów. Danuta kocha świat, zachwyca się nim i na nowo odkrywa. Nie ma nic piękniejszego od świata i życia na nim, mówi. Ten świat otacza nas. Wciąż niezmiennie świat zadziwia, jaki piękny i bogaty, różnorodny w swojej krasie, wystrojony w barwne szaty. Raz zielenią się zachwyci i zapachem świeżej trawy, bielą krzewów jaśminowych, bzów pachnących pełnych kwiatów, lasem pnącym się ku górze do złocistych nieba progów, gdzie konwalie ścielą dywan dla kochanków i aniołów. Ptak zaśpiewa cudną nutą, że aż serce bić przestanie, bo ucieszy się wolnością, czystym niebem, świeżym gajem. To znów lato nas otoczy promienistym słońca blaskiem, dzień się zbudzi razem z ptakiem i czerwonym nieba brzaskiem. Świat się cały zarumieni od kolorów polnych kwiatów, łanie zboża i pszenicy, maków, habrów i powojów. A królowa, różą zwana, dumnie pąki wnet rozchyli, to purpurą w górę spojrzy, to zamyśli się szafirem. Wszystkie kwiaty, pnąc się wyżej, chcą obejrzeć skrawek nieba. Wiatr zatańczy im wesoło, zboże będzie już dojrzewać. Kiedy przyjdzie pora roku, w złotej szacie i purpurze liście złote zaszeleszczą i pochylą głowy róże. Pola hojnie sypną ziarnem, wyda owoc jabłoń biała, jesień zbiorem się odpłaci i obrodzi ziemia cała. Potem bardzo się zasmuci, że straciła barwne szaty, złote liście i jagody. Wnet odfruną nawet ptaki, a wiewiórki tuż przed zimą pochowają swe zapasy i listopad wnet zawieje i wichurą pocznie straszyć. Sroga zima sypnie śniegiem na zmęczoną pracą ziemię, białym puchem, jak pierzyną. Niech tak we śnie drzemie. Świat dzieciństwa ma jedyny, niepowtarzalny powab. Wróć, dzieciństwo moje, ty, wróć na chwilkę jeszcze raz. Pełnię słońca przynieś mi. A gdy dawno zaginiony świat utaje się w tak cudownym zakątku nad Bugiem, tym silniejsza nostalgia. Ten cytat z książki Danuty Duszyńskiej pod tytułem Zagraj mi grajku, poeto, jest wspomnieniem jej dzieciństwa i odnosi się do malowniczych wsi
popowo-kościelne i popowo-parcele położonych nad rzeką Bug w województwie mazowieckim. Czasy powojenne, w których przyszło żyć rodzinie Danuty, podobnie zresztą jak i wielu innym rodzinom na wsiach, szczególnie tym nieposiadającym własnej ziemi, nie były łatwe. Niektóre wspomnienia z czasów dzieciństwa pozostały zadrą w jej sercu. Może dlatego chciała je wyrzucić z siebie jak najszybciej, bo to jest jeden z początkowych, jak to nazywa, nieporadnych wierszy, noszący ten sam tytuł, co i cała książka. Ale mimo tak trudnych chwil, Danuta wspomina swoje dzieciństwo jako niezwykłe i wyjątkowe. Kilkakrotnie wraca do swoich rodzinnych wsi. Dzisiejszy pałac, pięknie odrestaurowany, należy do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i znajduje się tam ośrodek doskonalenia służby więziennej. Dzięki uprzejmości komendanta tego ośrodka, niejako w nagrodę za swoje wspomnienia, w roku 2012 spędza tam kilka nocy i dni razem ze swoją Anną. Biega dawnymi ścieżkami, nieco już zmienionymi, wypatruje dawnych klonów koło swojego domu, które podobno powaliła wichura. Ogląda z ciekawością swój dom, jakże zmieniony. Nie ma już starego zegara z wieżyczką i pięknego, stylowego dachu. Nie ma już jej dużego pokoju i ogromnego pieca, w którym ongiś matka piekła ogromne blaki ciast drożdżowych na święta, a w którym z uwagi na dużą powierzchnię organizowano potańcówki dla młodzieży. Ale w sercu Danuty to wszystko dawne jest żywe. Pamięta siostry, młodziutkie i piękne dziewczyny, ukochanego ojca Aleksandra, opowiadającego bajki, matkę Stefanię w białej, batistowej chusteczce na głowie, wałkującą placki na makaron. Pamięta zwierzęta koło domu, maleńkie żółte kurczaczki, które karmiła posiekanym jajkiem na twardo. Nie ma już jej ukochanego pieska Wrzosika, rzeka, w której zwykła łowić ryby na wędkę z leszczyny zrobioną przez ojca, również zmieniła się. Kiedyś łagodna, z dużą plażą, zataczającymi kręgi jaskółkami mieszkającymi w skarpie, teraz jakby obca i niedostępna. Czas minął bezpowrotnie, ale pozostały wspomnienia i to one towarzyszą autorce zarówno w poezji, jak i w prozie. Zagraj mi grajku, poeto. Zagraj mi grajku, poeto, tę rzewną piostkę sprzed lat, kiedy byłam jeszcze mała i kiedy innym był świat. Grę począł i nutka zadrgała i cóż widzę, tam dziewczynka mała, zamknięta na klucz, koło okna stoi. Ruszyć się wszak z tego miejsca boi. Tam głębiej, wewnątrz, panuje już ciemność nocy. Ona przytula swego kotka z całej mocy i głaszcze go i całuje. I miłość dziecięcu kotu okazuje. A kiedy nazajutrz światło do okna zagląda, ciekawie dziewczynka przez szybę wygląda i słyszy zza ściany sąsiadki wołanie, a jakże przyjazne, niezwykłe śpiewanie. Na skrzypeczkach tyniu, tyniu, na basetli bum, bum, bum. Hej, grajku, uderz w inną nutę, czy mam ciągle odprawiać pokutę za grzechy winy niczyje? Modlitwa moja i tak ich nie zmyje. Lecz grajek gra i grać nie przestaje. Zamykam oczy i tak mi się zdaje, że tam mroźny śnieg pada. Taka zawierucha.
na dworze nikogo, żywego ducha. Ależ nie, tam dziecko małe, bez rękawiczek, zziębnięte całe. Teczkę w zgrabiałej rączce trzyma, wszak teczka rączki się nie ima. Wiatr wieje, śnieg śnieży, dziecko do czyjegoś domu bierze i o pomoc prosi. Zgrabiałe rączki do góry podnosi. Pęcej nogi do wody wkładają, ciepłą potrawę dziewczynce podają, herbatę gorącą z miodem i cytryną, a także z przetworów wyborną maliną. Jest dobrze. Grajek zmienia nutę. Jest ciepło, spokojnie. Odprawiono już pokutę. Wybaczono grzechy, wybaczono winy. Nie pytano o powód i grzechu przyczyny. Pachnący chleb. Pantum. Raz pachnie sianem, to znowu żytem, chlebem razowym, jabłonią w sadzie. Wspomnienie ze mną do snu się kładzie, w myślach o domu ciągle ukryte. Chlebem razowym, jabłonią w sadzie, wspomnienie żywe pamiętać każe. W myślach o domu ciągle ukryte, w słowach poezji chwile nieciche. Wspomnienie żywe pamiętać każe. Lata z dzieciństwa wierszem opiszę, w słowach poezji chwile nieciche, rzewna piosenka serca przekazem. Lata z dzieciństwa wierszem opiszę, niechaj zagrają serca klawisze. Rzewna piosenka serca przekazem. Raz pachnie sianem, to znowu żytem. Tomik wierszy Purpury jesieni dedykowany dzieciom i wnukom. To oni byli i są najważniejsi w jej życiu i to dla nich piszę. Mam tyle z ciebie, mamo, matce. Myślę o tobie, kiedy ziemię przesypuję w dłoniach. Widzę, jak sadzisz nasionka warzyw i kwiatów, kielesz, grabisz łąkę, zbierasz kłosy ziarna. Jak gotuję rosół, stajesz przy mnie w białej chusteczce na głowie, żeby przypadkiem włos nie spadł do strawy. Makaron ma być swojej roboty, powiadasz, więc zagniatam ciasto, wałkuję, kroję wąskie paski. Pamiętam, jak z ciasta piekłaś nam zające. Otwieram okna i drzwi na oścież, wynoszę na świeże powietrze odzież, pościel, jak ty, zmieniam na każdą niedzielę. Kiedy świat kłuje kolcami bose stopy, buntuję się i krzyczę. Przedzieram przez gęstwiny, biegnę do światła, palę znicze. Gdy odwiedziłam cię po raz ostatni, mówiłaś: dziecko moje, już cię więcej nie zobaczę. Zobaczysz, pocieszałam wtedy, dzisiaj płaczę. Powoli zdążam do ciebie, mamo. Kiedyś opowiem ci swoją historię, tę, której jeszcze nie znasz, zamknę ją w wersach. Cichnę, maleję, kurczę się w sobie. To też mam, mamo, po tobie. Sonet, pożegnanie dziadka, ojcu. Widok dziadka starego przed oczyma staje, gdy wyprawiał wnuczęta na drogę daleką i z trudem ukrywał łzę szklącą pod powieką, żegnawszy krzyżem świętym, jak obyczaj każe.
kochały go nad życie, więc trudno im było oderwać rąk od szyi najdroższej osoby, dziadka, który wychował, do szkoły sposobił, zimą woził na sankach, radując się chwilą. Przyszedł czas pożegnania. Rozdarte na części ludzkie ciała zranione, jakże trudno odejść, zostawiając daleko osobę kochaną. Żałosny głos dziadka do dziś w uszach dźwięczy. Wiele lat upłynęło, wówczas były młode. Wciąż trudno się pogodzić z tak zadaną raną. Kołysanka dla Sebastianka. Chociaż jesteś tak maleńki i rozumiesz nie za wiele, wokół ciebie świat się kręci, radość, miłość i wesele. Luli, luli, śpi, kochanie, przyłóż główkę do poduszki, może przyśnią ci się małe aniołeczki, dobre duszki. Gdy podrośniesz jeszcze troszkę, zamek z piasku zbudujemy, wieniec z marzeń ci uplotę, przy ozdobie kłosem srebrnym. Luli, luli, śpi, promyczku, będę czuwać tu nad tobą, otrę łezkę na policzku, najważniejszą tyś osobą. Zapamiętaj, synku, w życiu, żebyś dobrym był dla ludzi i szanował swych rodziców, świat dobrocią ze snu zbudził. Luli, luli, śpi spokojnie, już uśmiechasz się tak słodko, nie zrozumiesz i nie pojmiesz, jesteś serca mego cząstką. Luli, luli, śpi kochanie, przyłóż główkę do poduszki, może przyśnią ci się małe aniołeczki, dobre duszki. Mój wielki, malutki, dla Patryka. Tak niedawno mogłam cię nosić na rękach, przytulać, całować, śpiewać kołysanki, a ty na polanie w króciutkich spodenkach zrywałeś dla mamy kolorowe kwiatki. Karmiliśmy ptaki nad jeziorem Manga, gdzie czarnych łabędzi i kurek bez liku lubiłeś, bym do snu czytała ci bajkę o kotku, kogutku oraz szarym wilku. Te lata minęły, nigdy nie powrócą, a malutki pinio w młodzieńca się zmienił. Wspinam się na palcach, by dosięgnąć uszu, daremny wysiłek, wszyscy rozbawieni. Dzisiaj chcę cię tulić jak dawniej, na nowo, chronić przed złym losem, chorobą i bólem. Przykro, gdy w złej chwili nie mogę stać obok i objąć cię skarbie, najmocniej, najczule. Ptasie trele, weź za rękę, przytul mocno, niech uwierzę, że czas stanął nierealnie na zakręcie. Moje ciało ciągle piękne, usta świeże, a ta chwila niespodzianie prawdę zwiedzie. Może jesień się zamieni treścią z latem, albo wiosna nam użyczy ciut zieleni, gdzie jaśminy i konwalie, chóry żabie, a my razem rozkochani, omamieni. Trwać będziemy w tej bajecznej, błogiej chwili, odurzeni, nierealni w zapomnieniu. Wspólnie z nami łany zboża w takt tańczyły. Tyś był Marsem, a ja twoją piękną Wenus. Nagle zegar nam przypomniał o swym czasie. Właśnie wybił swą godzinę o 12:00. W mojej głowie ciągle zamęt. Trele ptasie,
i marzenia spontaniczne, zbyt odważne. Łza rozkoszy. Jesteś kryształem czystym i dźwięcznym. Przejrzeć się mogę w Tobie jak w lustrze. Uchwycić w locie nutki najwyższe, dzwonów donośnych walenie głuche. Leśnym owocem świeżej jagody, ta musi dojrzeć w promieniu słońca. Będę grzał ciepłem podzwrotnikowym, aż zarumienisz się od gorąca. Turkusem głębi mórz oceanów, o niezbadanych wód głębokości. Zatonę w fali rozkołysany, niepostrzeżenie w nurcie ginący. Jesteś modlitwą, słów wiersza strofą, źródłem potoku, trawą na wietrze, żeby tak pięknie przeżyć, pokochać, a łzę rozkoszy wyśpiewać szeptem. Na dłoni pisane. Znowu byłam z Tobą, chociaż nie wierzyłam, że ścieżki się zejdą gdzieś na końcu świata. Wątpić nie wypada w tak radosnych chwilach. Czas dziurawą przeszłość zaszyć i połatać. Znowu zapomniałam, co winnam pamiętać. Wszystko to za sprawą cudownego lata. Pośród wonnych kwiatów zapachniało miętą. Opodal sterczała sosna rozochata. Znowu Ci oddałam część siebie, nie wiedząc, czy przyjdzie nam dzielić te następne chwile. Czas się dziś zatrzymał, chociaż chodzi zegar. Biegnę razem z Tobą i przemierzam mile. Znowu do mnie wrócisz po czasie rozłąki. Wyślę zaproszenie na dłoni pisane. Odczytaj je, proszę, i z nadzieją zapisz, bym się mogła wesprzeć o Twe mocne ramię. Znowu będę kochać tak jak kiedyś w maju, wśród pachnącym szczęściem jaśminowych snów. Kolorową przyszłość złotą farbą maluj, bym jej mogła dotknąć w najzwyklejszym dniu. Czy słyszysz? Czy słyszysz, miły, jak ocean na fali gra, a wiatr szeleści liściem eukaliptusa? Tylko gdzieniegdzie nad ogniskiem przeleci ćma i cichy szczebiot dobiegnie z zakątka buszu. Czy widzisz, miły, słońca czerwonego trwogę? Już mruży oczy i topi się w oceanie, a krzyż południa pokazuje mleczną drogę lśniącą srebrem gwiazd. Księżyc w pełni kroczy po niej. Czy czujesz, miły, płonących serc naszych granic? Smak pocałunków, gorączkę połączonych ciał w uściskiem w jedno? Owo cudowne spełnienie, po czym sen słodki, w nim ptak piosenkę do snu gra. Pamiętasz, miły, radość tej cudownej chwili, kiedy na łące pachniało czerwonym kwiatem i roiło się od świerszczy żółtych motyli, pszczół siadających na kwiatu słodkie nasienie? To wszystko, miły, jest naszym wspomnieniem. A mnie już w Tobie coś urzekło. Czy słyszysz, jak wiatr na liściach muzykę gra? A my do siebie przytuleni, tacy radośnie zadziwieni. Czy widzisz, jak tam za oknem jesienna mgła chce nas otulić miękkim szalem?
a na mnie zimno przecież wcale. Czy czujesz, jak płomienne serce żądzą łka? Chcę rozpromienić ogniem słońca, my rozpaleni do gorąca. Mój miły, czemu z twoich oczu płynie łza? Choć się uśmiechasz do mnie ciepło, a mnie już w tobie coś urzekło. W poezji i prozie Danuty można znaleźć wiele zadumy, rozważań nad życiem. Zastanawia się, czy wybrana przez nią droga jest słuszną i czy zdąży, bo ma przed sobą jeszcze wiele planów, które chciałaby zrealizować i wiele rzeczy do napisania. I o tym jest w najnowszej międzynarodowej antologii pod tytułem Zaduma. W antologii Linie życia natomiast czytamy: coraz częściej zaglądam do starych, zniszczonych albumów. Uwielbiam patrzeć na fotografie z lat dzieciństwa i młodości, z czasów, które mają niezaprzeczalny czar i powab. Przytulam je do serca i pielęgnuję. Pragnę, aby moje wspomnienia pozostały jedyne w swoim rodzaju, niepowtarzalne, najdroższe. To pamiątka dla moich potomnych. Nie da się porównać mojego i moich sióstr dzieciństwa do czasów obecnych, ale nie zamieniłabym go na żadne inne. Do dziś słyszę szum klonów za rogiem naszego domu rodzinnego, śpiew ptaków, czuję zapach grzybów w lesie. To teraz wkładam w swoje wspomnienia bukiety polnych kwiatów, niebieskich chabrów i fioletowych powojów. Uwielbiam wspominać czasy młodości, kiedy wszystko było dla nas możliwe, mieliśmy głowy pełne pomysłów i cudownych planów na przyszłość. Życie korygowało zapędy młodzieńczej wyobraźni, stawiając poprzeczki i wyzwania. Drogi nastolatków rozbiegły się, każdy jak umiał budował swoje gniazdko. Urwały się kontakty, ale na zawsze pozostały z tego okresu najcudowniejsze wspomnienia. Czasem po wielu latach udaje nam się odnaleźć siebie, pochwalić dorobkiem życia i powspominać. Padają wtedy nagminne pytania: a pamiętasz? Pamiętam. Tamte chwile pamiętam bardziej niż to, co robiłam wczoraj. Kiedy ogarnia mnie melancholia, wyzwala się wtedy bunt przeciw przemijaniu. Kłócę się wtedy z upływającym czasem w swoich wersach wierszy. Myślisz, że mnie prześcigniesz? O, nie dam się tobie, naprzód życie swe przyozdobię poezją piękną, zawsze młodą, i cieszyć się tak będę jej urodą, a ty, głupi, leć naprzód. Nie godzę się na ten naturalny porządek świata, pisząc wersy. Jeszcze nie czas stawać w cieniu i z żałością patrzeć wstecz, pozostawiać wiatr jesienią, melancholią karmić deszcz. Zbyt wcześnie pożegnać piękno tego świata rachunkiem sumienia lub pacierzem ciszy. Zapach melancholii i lanella. Przeminie młodość, jak minął wrzesień. Liście usłały, dywan z purpury. Czuć melancholię, już późna jesień. Spójrz na konary gołych drzew w lesie. To niepisane prawa natury. Przeminie młodość, jak minął wrzesień. Nazbieraj liści, nim wiatr rozniesie. Wyrysuj złotem lasów kontury. Czuć melancholię, już późna jesień. Gardzisz łudą, nie chcesz pocieszeń. Niech zabrzmi jeszcze głos klawiatury, bo młodość minie, jak minął wrzesień. Żal zamienionym echem się niesie. Jakieś obrazy, w pamięci dziury. Czuć melancholię,
już późna jesień. Niechaj poezja resztki wykrzesze najbliższe sercu cenne marmury, nim minęła młodość, choć minął wrzesień. Czuć melancholię, już późna jesień. Niewiadome, tekst piosenki. Mogę przysiąc, że to wczoraj maj jaśminom gładził kwiaty, wiązał nasze młode dłonie, słowa składał w poematy. Jestem pewna, że to wczoraj wiatr sierpniowy plątał głosy, a my, piękni, wśród konkoli, habry platał nam we włosy. Nic już teraz nie jest pewne, nie wiadomo, co się zdarzy, ile wiosen pozostanie, ile zim jest w kalendarzu, ile jeszcze wschodów słońca, pory letniej i jesieni, migocących gwiazd na niebie, księżycowych cieni. Dam o zakład, że to wczoraj czas jesienny zbierał plony z żytniej mąki, bochen chleba, nowe życie, plon wiśniony. Wiem na pewno, że to wczoraj sroga zima wśród zamieci posrebrzyła szronem włosy, a za oknem innych dzieci. Nic już teraz nie jest pewne, nie wiadomo, co się zdarzy. Wiem, że wiosna znów połączy zakochanych młode dłonie. Lato ześle ludziom miłość i w purpurze świat utonie. Zima sypnie bielą śniegu, wiosną nic po niej zostanie, tak jak życie wciąż się toczy, a wraz z nim i przemijanie. Nic już teraz nie jest pewne, nie wiadomo, co się zdarzy. Blaski i cienie. Jutro chyli się do zmierzchu, żółkną słowa, piętno myśli, niewyraźne już, zamglone, nasze dawne można wyśnić. Z czasów, kiedy rzeźka młodość bielą zębów w słońcu lśniła pięknem duszy, gładką skórą i łabędzią smukłą szyją. Tam ja byłam. Tam ty byłeś. Bose stopy roztańczone na polanie pełnej rosy, wiatr, rozpustnik, pieścił ciało, gładził długie, ciemne włosy. Farbą złotą wymalował wizje, plany i marzenia, tam gdzie piękno i uroda nie ma prawa się odmieniać. Tam ja byłam, tam ty byłeś. Wizje bladły nieuchronnie, czas rysował scenariusze. Pozacierał malowidła nieścieralnym, ciemnym tuszem. Wnet i młodość, z której dotąd taka żądza życia biła, przeminęła bezpowrotnie. Może to być czarcia siła. Tam ja byłam, tam ty byłeś. Jutro chyli się do zmierzchu, żółkną słowa, więdną myśli. Niechaj dzisiaj, chociaż we śnie, nasza młodość nam się przyśni. Może wtedy zapragniemy znowu usiąść na polanie i choć cząstkę tego z wczoraj ktoś na nowo znów dostanie? Może ja, może ty? A żeby nie było zbyt smutno, to trzeba Państwu wiedzieć, że Danuta pisze również wiersze żartobliwe. Na zakończenie wieczoru przedstawiamy jeden z nich. Babcia na 102. Jestem babcia na 102. Dobry humor ciągle mam. Czy to w górę, czy też z górki, zawsze spadam na pazurki. Ile lat mam? Się nie dowiesz. Dbam o wygląd, dobre zdrowie, sport uprawiam, turystykę, objechałam Amerykę, Australię wzdłuż i wszerz, na zamiary siły mierz. Nie zapomnę o fryzjerze,
bo do skąpych nie należę. Kosmetyczka? Też koniecznie. Czas zabawić się serdecznie. Modli ciuszek z wyprzedaży, bo kto wie, co się wydarzy. A możliwe, odmłodnieję, na całego zaszaleję. Czy się dziwić mnie wypada, gdy rozkoszy chcę doznawać? Jestem babcia na 102. Czasem wezmę, czasem dam. Miłą chwilę, dobre słowo i wysłucham cię na nowo. A dla ducha wierszek lecę, świat szarawy wnet rozświecę. Choćby smutno śpiewał ptak, to mu powiem, co i jak. Jedno życie wszakże jest, więc się każdą chwilą ciesz.